Awor aki e waf na Oranjestad por acomoda un barco di container. E waf industrial ta cla na Barcadera, lo por staciona tres barco di container. E trabounan preparativo ta andando pa un tempo caba y un di e elementonan crucial ta di e waf nan aki ta gruanan. Na dado momento cu tin dos grua na Barcadera y a caba a move e grua mobil for di waf di Oranjestad pa su sede nobo pariba. Ainda tin un grua riba tereno di APA y e idea ta cu den futuro lo bende e grua aki. Crane. Un crane mobil, anto un crane, gantry crane, un grandi cu ta carga container. O e gantry mobil ya a pasa pa Astec 2 luna pasa y Astec a transporta caba pa Barcadera, na unda e crane ey lo bay yuda lanta e crane nobo. O Astec a bestel op tempo caba ta trahando y y e director di Astec a informa mi cu mei di juni e lo sali for di Spaña y e lo yega den prome siman di juli Aruba y na e momento ey nan tambe constante y si tur cos bay bon, despues di 2, 3 luna e lo ta prepara y nan lo cuminsa bay test te con e ta traha. Na februari otro aña, operacion lo mester start na waf di Barcadera como waf industrial nobo. E trabou di container y waf na Playa lo dispersa, creando espacio pa desaroyo di area y converti waf den un puerto primordialmente di crucero. Pero hasta prome cu esey, hasta lo tin dos grua na waf nobo, preparacion di container. Bayendo bon, pa e parti ey, cu tur cos ta cana su caminda. Paco e un bieu, nos lo bay pone na benta, nos bay wak con nos bay consegui, pa wak tin pais na internacional, pais pafo di Aruba, cu lo ta interesa pa cumpra. Nos ta wak, nos kier bay kita, pa motibo cu e no por para ey nan, e ta placa, e ta costa placa, sigur na material, pero e lo bay stroba e barco turista grandi nan cu tambe para nan, so nan lo touch. So awor cu nos ta drentando, si e barco nan tin biaha, nos ta para nan, pero nos bay ta cauteloso. E loods nan tin cu haci un maniobra special pa ora cu ta para na halto, ora nan bin pa nan no touch. Ora e trabounan caba na februari, pa loke ta operacion di container na waf na Playa, lo move e grua gantry y haci esfuerso pa bende.